Ureuëng nyang peukeunong gob dosa. Kah? Ureuëng nyang keunong peugob, ureuëng nyang keunong peukeunong, pane na masalah mai kaya? Hah? Kadang-kadang sikureueng-kureueng jih meurumpok pahala syahid. Karena dizalimi lé gob. Ya. Cuma geutanyoe meunoe lam dunia-dunia peukeunong nyoe hanjeuet brok zan keu gob. Kah? Kai peukeunong lé sibulan, kai peukeunong lé sibuleuen, nyan hanjeuet. Hah? Maka watée tayue ubat nyan bék ubat, watée meunyoe tanyong balong. Sakét-sakét lagée nyan, nyang mita ubat nyan bék bak ureuëng nyang galak peugah-peugah lagée nyan. Hah? Ha. Ilôn na lôn jak, watée lôn beuet ulée titi, lôn jak bak Abu Santan. Ha, kah? Jadi, Abu Santan pengobatan alternatif. Na ureuëng nyang tanyong. Ha? Soe peukeunong Abu? Ah, bah nyoe droen sakét seudeukah gob. Ha, kah? Sakét seudeukah gob. Ha, sakét bu, kon seudeukah. Sakét bu, makna jih ata gob, ata galak gob. Geutanyong lé ureuëng nyan bak Abu Santan. Soe peukeunong Abu? Hai. Droen nyang mubat keunoe pun nyang sudi-sudi ureuëng. Nyak woe lé keudeh. Nyoe lagée nyan jeuet, tapi nyoe sipulan peukeunong droen, sipulen peukeunong droen nyang ka kon nyan. Nyan bék nyang mubat bak ureuëng nyan. Eh? Nyan peupake gob. Oh, dikeudi beutôi pih lé ureuëng peuubat nyan, hanjeuet geupeugah nyan ngon nyan. Urusan su, geupeuubat laju. Nyan keuh rahasia nyan. Lagée geutanyoe tukang seumanoe manyét. Na keuburukan-keuburukan manyét keuh hanjeuet peugah. Ya kan? Hanjeuet itu urusan seumanoe. Maka meunyoe balong bék neujak. Meunyoe cara mubat lagée nyan jeuet keu bentrok, eh? Nyan bék neujak. Ban tameukat itu hana leugut keudeh kai peukeunong. Kai peukeunong, sang kai boh lé gob. Peue boh lé gob? Geutanyoe tabloe 2500, tapeubloe 20 ribée. Hah? Igob ibloe 2500, ipeubloe 3 ribée. Meutapeugah teuka ipeukeunong keudeh geutanyoe. Kan ipeukeunong, ka tapeukeunong keudroe teuh. Ha, ilôn na lé pajoh bu bak ikan-ikan bakar kah? Pajoh bak keudè nyoe. Lôn pajoh keudè jih. Mangkon tadeungoe. Na ureuëng dudoe geupeugah bak lôn, kai peukeunong. Neumita ureuëng tu untuk tapeuubat keudè jeuet. Lôn ba, lôn kuandi lôn ba. Kuandi bahagian peuubat-ubat lagée nyan. Ah, iéleumé neupulang lé Nek Abu Bagongan. Poh samalam, ya keutik-keutik ie. Wah, hana tu. Hana meujin, wah. Kon na jih wah na. Eh? Oh, dudoe tapeuriksa. Bak gobnyan meuhai, bak ureuëng sampéng murah. Ma ureuëng geutanyoe kan tajak kon, geutanyoe ureuëng meubloe nyoe kan bak nyang murah, mangat murah. Nyan pih saboh masalah cit. Maka, watée nyang mubat na ureuëng peugah ipeukeunong lé pulan, ipeukeunong bék teupeungaruh ngon nyan. Na peukeunong? Na. Peukeunong nyan kan peusihé basa Aceh. Na peusihé-peusihé nyan, bék ilée keu geutanyoe Rasulullah keunong sihé. Kan sugut ôk, hai jak sugut. Maka geupeutrön Qul a'udzu birabbin nas untuk usé sihé. Untuk peutahanan sihé. Bék ilée geutanyoe Rasulullah keunong. Ha? Keunong. Mai teuh bék beuruzan keu gob. Kai teuh ka hana gét ngon teutangga, kai peukeunong. Ha, teukeudi na, lagée biasa mantong. Ha? Lagée biasa mantong. Ha, ka? Ka jeulaih, eh? Meunyoe neujak bak ureuëng nyang hana galak seumeugah. Meunyoe bak ureuëng seumeugah bék neujak, jeuet keu kaco droen brok zan ngon teutangga, brok zan, kadang cit jipeugah nyan droen lakoe kak hana seunang keu droen. Nyan droen kiban linto kak, memang hai eu droen. Ha? Pakon? Ha, sabab droen aneuëk agam saboh. Nyang peureulée beumeuninggai laju droen bék neuseumpat meukawen. Macam-macam tu. Ha, nyan jeuet harta keu jih mandum. Nyan trok bak lagèe nyan. Ureueng amai sihé, sihé nyoe cit salah saboh buet sihé nyoe, yufarriqu bainal mar'i wa zawjih. Ha? Ipeucre-bre di antara lakoe binoe, di antara ngon nyoe, beukaco. Ilôn kon hana lôn patéh na peukeunong, na. Peukeunong bahasa nyoe ataupun na sihé, bak ilèe keu geutanyoe, Nabi keunong sihé, asé keunong sihé. Nah, mai nyoe bèk brôk zan keu gob. Urusan wirid. Nyoe peureulèe droen wirid-wirid nyang tiga nyan, jak cok tarekat nyoe ureueng inong. Jak cok tarekat, tarekat nyang neupeutreun lé, nyang neuijazah lé Abu Seulimum. Jak bak aneuk Abu Seulimum neupat lam teubai nyoe bak Abi Muslim. Man hék bacut bak nama nyan. Meunyoe taamai ubé buet, mugreb, lheueh asa menjelang mugreb, 10 minit treuk keuneuk mugreb. Nyoe cepat tabaca baru selesai. Meunyoe kon lam kaluet hai. Meunyoe suboh lagèe nyan cit, habéh taamai wirid nyan, ka jeuet seumayang duha. Sehingga ilôn hana habéh lôn amai. Ilôn teutap bak dayah, tarekat nyan amai. Sebab tarekat nyang neucok lé Abu Seulimum, neucok idéh di Samalanga bak Teungku Abi jameun. Teungku Abi neupulang keu Abu Seulimum, Abu Seulimum neuijazah dan nyan, teumasok keu almarhum Abon, teumasok bak Walid Husaini, inoe, teumasok bak aneuk geuh, Abi Muslim. Nyoe meuheuet cok tarekat nyan, tarekat anti-anti sihé nyan, jak u lam tuba. Meunyoe peureulèe jak lam intan. Supaya nyan bèk keunong gata nyan. Dan meunyoe amai tarekat nyang bak Abu Seulimum nyan geutanyoe beuhe. Meuteun ulôn pakon agak kreueh bacut. Makin tinggai lôn amai nyan, makin hana yo lôn. Makin hana yo lôn. Ilôn nyan lôn amai tarekat-tarekat nyang pulang lé Abu Seulimum. Maka hana yo lôn datang uroe nyoe hana yo lôn. Ya? Peue ya lôn? Ka maté, ka maté. Daripada maté lam tika éh nyoe leubeh gèt maté lam peujuangan. Maté poh lé gob. Maté peusihé lé gob. Pahala geutanyoe tanggong lé ureueng poh. Uroe kiamat singoh neutanyong lé Rasulullah bak sahabat. Sahabat, na neuturi soe ureueng muflis? Soe ureueng bangkrut? Jaweueb lé sahabat, "Oh, ureueng bangkrut, ureueng hana lé harta. Hana lé péng, hana lé harta." Oh, kon nyan. Ureueng bangkrut uroe kiamat singoh, i donya na geupuasa, na geujak haji, na dumpeue, tapi gobnyan uroe kiamat ka hana. Sehingga geuprotes lé ureueng agam, "Ya Rasulullah, ya Allah, neutanyong sigoe bak si agam nyoe. Peue pasai jih lam syeuruga?" Nyoe teubiet keunoe that. Watèe donya ipoh lôn, jizalim lôn, ipeusihé lôn, ipeumalèe lôn, itumpah darah lôn, izalimi lôn. Sehingga ubena keubaikan-keubaikan nyang ipeubuet lé ureueng nyan keu geutanyoe, neujok keu geutanyoe. Ubena keuburukan geutanyoe itanggong lé jih. Keusalahan-keusalahan geutanyoe, kareuna geutanyoe ipoh lé jih, kareuna geutanyoe izalim lé jih, keusalahan geutanyoe neutiek ateueh ulèe sinyoe. Keubaikan jih ateueh geutanyoe. Oh, hana lé, neucok ureueng nyan neutiek lam neuraka lé Allah. Jadi, oh, ipeusihé lé gob, lam ubat, ya mubat. Tapi beutateupeue, sang ka ibi syeuruga keu geutanyoe. Syeuruga gratis. Lagèe geutanyoe diupat lé gob. Watèe diupat lé gob singoh, hana tateupeue, "Ya Allah, ilôn hana lagèe nyoe amalan watèe donya. Nyoe keuh nyoe nyang diupat droen lé gob." Hana neupeubengéh droen. Maka bèk neubalah upat. Meukeue na neudeungoe droen, lôn na iseurang lé gob bak Facebook, bèk neubalah-balah bak meunan keudéh. Ilôn lôn rasa na ureueng-ureueng nyang jih keu lôn, lôn yue peulewat, bak nyoe bèk keubalah. Bèk keubalah meunan keudéh. Baik. Neusaba mantong. Saba. Oh, meh ék tasaba. Meunyoe ék hana pahala, maka meunyoe ék tasaba, meunyoe ék tasaba. Meunyoe oh ék tasaba, maka geutuléh, "Innallaha ma'as sabirin." Allah beserta ureueng nyang saba. Maka tantangan bak saba brat. Brat. Oh, ka ipeusihé yah geutanyoe ka meuninggai. Dak dong balah. Bèk. Kadang ayah geutanyoe na keukurangan-keukurangan, ka ipoh lé gob ayah geutanyoe, dak dong balah. Nyan geutanyoe bèk. Ka keuh na droe ngon Allah. Na keusalahan-keusalahan ureuëng chik geutanyoe itanggong lé jih. Lagée nyan dak. Ya, habéh. الله وملائكته يصلون.